Vongnak zon thani somni pakhat tholeni kan lo thleng le ta a kan channel milo ngai thlak sakamilo thlir saktu te chibai kan han buk le vek chu ani o tunruma hian khovel thil thleng thar thu thar te kan han ngai thlale dona India Defence lamang hian bul han ran vele teang Russia offers India joint production of advanced T-90 MS tank combat tank thazet mai T-90 MS tank chu India nena siam dun puya Russia chuanin offer haron siama Hei India hian a chang donem tunai khovelin dona hian combat tank hian la tangkai viawa abikin hei tuna buai mek Russia Ukraine in dona po leilam sipai ground troop 10 infantry 10 hian anmang tangkai viaw maya ral matong thianan ral matong pielama logistic mun han beinan te po tangkai viawa chu land force te chakna ber pakhat ala ni mekani chungani wangchuanin India po hian teng tha nei turin malak na chaktak ina kalpuya video masalama kan puanta kang khan India combat tank te hi anti tank weapon le FPV drone manga atere ta ka chiat ol sam tak angchi tank hi an nitlang puya hengani wang hian tunlai ral thuam anti tank weapon te le FPV na ka chiat thelo na turin fire power thazok le technology sang zokin India chona tank nei te hi thla ka tuma Tiang chun malak na lian tak hi kalme kani chudi lai chuan Russian state arm exporter Rosoboron export chuanin India tan offer zawzo kinarun pe a chu T-90 MS tank main battle tank siam dun puya ani he ruam manna rotna hi Defence Industrial Corporation rampan hi te inkar thodun na chap tak tilan na pakhatania T-90 production kalpui turin India chu Russia chuanaron so mani bermai he T-90 MS tank hi tunlai khovel combat tank zinga chuan a thaber zinga mi nia siar hani ve fowa tin combat tank zinga hian tin combat tank lama hi chuan Russia hi theina sang tak mai nei hania ateng armata ani emo T-72 T-90 ang tepo indona mola chuan che thei takan ni armata ero tun naya siam chuania T-72 te phei chu indona fo engem mazat lo paltlang to nia T-90 te po Russia hian an thuam thar chho mek zel boka hi khovel teng thazinga chuanin hi khovel teng thazinga telpha kani T-90 MS hi latest version an siam tharber angkha hania T-90 tunma T-90 teng khami family kalzel kha hania tuna ero changkang zo ka siam chu anita chumi teng tharber chu India ne na siam dun turin Russia hian offer India ron peta hani chuti lain T-90S ero India hian tuna hian siam chuak meka Russia phalna in sangni pakhata tangkhan India chuan siam chua phalna license T-90S siam chua phalna license hian aya he India production a hianin T-90 teng sangkhat zet siam chu alo ni to India ta vek ture ro ani lem lo Russia mithiam te nena an siam chu ania tuna hian T-90S aya changkang zok T-90 MS chu India tan Russia chuan ron offer vele ta ni T-90 le T-19S ai hian T-90 MS hi a powerful viau zok nia soyania horsepower engine po hi sangkhat za somthum zetania a design po hi redesign ti tharvek ania taret po hi thar tunlai anti tank missile laka him thayang ber turina taret te po hi duan tharani a armor apho hi khawzok le thazo ka thuamani boka tunlai fire control system changkang zo ka thuamani a thermal sight po hi thazo ka duan hani boka battle management system te numerous battle management system zongzong te po T-90 le T-90S version ai khan MS version hi athaviau turangai ani T-90S fleet hi kumsang khazukwa somkobor chhovel technology khania T-90MS ero chu ai fe a changkang le tunlai ani chhota heta hian T-90S atanga zirchian na tam tak kalpui ni in athadlo na te le achaklo na te sir chiangin chumi ti phuisui tur le a aya thazo ka siam chuakin Rosoboron export hian hian kalpui towa chu India tan offer Russia chunaron chop chuak le ta ni amma khan kumsang hele som pakwa khan India chuan T-90 MS teng zali somruk pali lo order to a
T90 MS fully upgrade angte India chuan lo order to in amaro chu media than kha chuan T90 MS emo T90 MK3 variant angte India chuan order ni soyani bok Defense Ministry le Army chuan T90 MS Russia inaron offer chu anphur hle ni in alanga India ramina akalpui mek Modi sarkar ina kalpui India ramasiam chua Make in India thupuyan kalpuyan mek nen po hi in me viodon ya soi hani India ram chunga siam chuani chuan India thalai tam takin na an mu bellet pha don boka hei hi thatna pakhatani rualin technology India mithiam te chuanin an chom chho ve don boka hei hi India tana thatna pakhatani bok ole tunlai chu India ral thuam ten hral an tlaveu maya ram thang mek tele ram tren khaten India ral thuam len du thu te an soi thina chu ke ni pon kan puan thin ka nikum operation sindur nili chung India Pakistan in beila India ina operation kalpuina ming operation sindura khan India hian aral thuam dam takam manga kha athat je khovelin huni kha India ral thuam te hirin tlaw ve tak don emni ti ngai dan tam tak alo thina kha nikum nili chung India Pakistan in dau khan kha ngai dan khan no reina chiang hleya India ina ama siam chuave Akash missile te po athat zia kan muwa tin Russia ne na thok duna an siam BrahMos missile te po athat zia kan muka chuwangin ram enga maza chon India ne na heng ral thuam te po hilian deal lom mani kha Armenia le Saudi Arabia te chu India ral thuam Astra BVR missile ngai even zinga antel tun haya BrahMos le Akash missile te ram enga maza tenan du thu an soi kan puang to atun tuma hi chuanin hei Asra Dual Vision Range Air to Air Missile India siam so hi athavio ni soyania chu heram enga moza dram paruk hian an du thu an soi to ni Asra missile hi thlona indo thlona tanga ka chu chi missile thafa ran mai kha hani nge aka adik viau bok ni soi hani operation sindura khan ranem tak India chona manga mel maram chunga be pui thlang lotling takena nei hani Athu pung chuan India le Indonesia chuan Asra he missile hi Shalturin agreement lailo kan lo siam towa Prime Minister Narendra Modi an Jakarta thamasa atlo khan Asra BVR anti Beyond Visual Range Air to Air Missile Indonesia na ale na tur kha agreement an siam ani kha tuna hian lo bera ramparuk chuanin Asra missile le yan du thuan soi to chung jinga chuan Armenia le Saudi Arabia te pon tel ani he Asra missile hi India thlona Russia tanga kan lai su 30 MKI fighter jet tanga ka chhuwa chi ania tin thlona tam taka tang pon kap chuak thei turin an siam danglam thei boka operation sindura khan soile soinu he Asra missile hi hlotling taka ka chhuwa ania su 30 SM atang po ka chhuwa thei ani Armenia hian India ral thuam enge moza thian dua hei Akash surface to air missile te tin Pinaka multi-barrel rocket launcher te phei chu India ne na tangin Armenia hian an lo lei to nge a suathi weapon locating radar te 155 mm advanced towed artillery gun system howitzer te Armenia hian India tang hian an lei do thuan soi to bokatin Zen anti-drone system te po Armenia hian India ta hilayan tum hani Saudi Arabia po hian tuna India na ninbiak na an kalpui mek ni in media than khaten antar langa Asra BVR missile chungchanga hian ania hei hi F-15S le F-15S tin European fighter Typhoon aircraft te po he India missile thaset mai Asra MK hi ka chhuwa thei ani bokani defense expert te chuan Asra missile hi precision ani lethality ani boka China ina missile transit mai an siam PL-15 BVR missile nen hian khai khin that ani bok amaro chu China PL-15 BVR missile nena khai khin hian India missile hian thatna tam takana ya aman hatlom bi ke me ma hetingang missile tha ramdang siam nena khai khin chuan za som sari zetin India missile hiam an tlom jok ne soi ania cost efficiency
thatak hei hian an nei bawk ani he Azra MK1 hi Mac pali point panga zeta chaka thlok chuak thei ani na hi adin channa pakhat ania KM somre da tanga KM za soma mel maral thuam indo thlona emo helicopter ni emo drone poni se leilam mel mahmun ma poni se KM somre da tanga za sil KM somre da tanga za le somin kara mi chul ha mi alo turanga yani India hian Azra MK2 version hi a test to nge boka MK1 hi chu man ani meka tu na leit antum leit lian du thu han soi ho hi ania tuna hin MK2 version hi test ani le towa hei phei hi chuanin kilometer zan hi atanga zan hi somli vela ka phak don nia soi ani tin MK3 version hi tuna hian under development in ti puisui ti mason na noya la chho meka hei ero siam chua tak tak ala ni lo thung hei phei hi chu ramjet engine mang turania KM zathum pialam ka phak turangai ani bokani ole US Iran in beina alakal chho zela nizan lamkha azan zona zan som US chetna ani tareng mai bepuan thlakna hian top lam a hoi thu soyom lova ral thuam puak missile in beiton na chu tuna an bo rok chu halani mekani nimin lamkha US Iran in beina kal chho zela ani zona ani kona atan US ina bepuan thlak le na chu ania ata khan US kan Iran mun ma tam tak an ka chiat le thuan puang ani US force in ani zona ani kona atan nimin lamkhan malak na lian tak tak an kalpui non le a America military an kalpui le a US sipai pakhat chu Iran drone beina wangin athile tapoka tun niko chung voin hi ani somna ni US achet nuwa US sipai thi hi pathum han ni towa kumena US le Iran in beina march tha a in ka hayan puan tak khata tanga voin thlenga US sipai thi za chu som pasari an kai don ta ani US Central Command in statement an ti chuadana chuan Iran theina commercial long Hormuz Strait vela an beile an dancha chutianga dancha na beina te an kalpuina an chakna ti tet na turle an chakna sortet na tur hian US hian ma an la ber ni hian a hriata chuwangin tuntuma nizan lama US chet na po hianin Iran Command Center Military Command Center te Air Defense tele Coastal Surveillance Site te Maritime Capabilities Missile Drone Launch Site Communication Network te US chuanan beisak na sa ani heng ho hi aum ziatlem han soi le lokela Military Command Center ti chuan sipai hawina anral rail book hanti mai te ang chutianga command an pek na center chu ania chu US an beya tin Coastal Surveillance Site an tia hei hi tuipui kam en thlak en thli thlai na man ruwa le mun ma te tina hani berome chung te chu US sipai te hian fighter jet pu te hian an ron thlur bing boka tin maritime capabilities an tia tuipui le a che vela Iran ina theina anei le mun ma infrastructure anei na te chutiang ho chu soina hani deu ber boka chung te po chu US an bei boka missile drone launch site missile drone an ka chuana mun chumi chu Iran ta na tangkai view boka hi US fighter jet na antin zone pakhat ani boka tin communication network an tia sipai Iran sipai te an malang na rang anin biak po na man ruwa ang te US chuan antin zone boka ni Iran semi-official Tasmin News Agency na Tarlandanin US missile beina wangin Iran khopui engemaw zata mipui lauthlabarin an oma missile bompuak laka himna turbang karami tam takan tom warning siren ti rigani bok nimin thotan ni le ni zan lama US chet na hi mun rang an chele a Tabriz munate Chabahar longchol munate Konarak longchol munate Bandar Masahar munate le
Bandar Imam Khomeini munate US fighter jet 10 be puan thak le ania soi ani state media report a chuan US beina awang hian mun engemaw zata chetna Iran a hian a thlenga Iran chimlam longchol mun khopui Bushehara chuan US chuan bomchak takan thlak boka hei hi civilian nuclear plant omna mun ani kha thile hliam chungchanga hian Jordan base Iran in an beina khan US sipai panhian thi a tin cholni khan Iraq marlama Iran in a beipui thlakna US sipai pakhata thile ani nichina kan soita kan khan kumin kumbulama tanga buaina ron omso tan atanga indona khani somli jet mai kha indona khan kalpuya march thla khan in ka hai pona nia tuna in beina thar thole ani kumina buaina an nei to atanga US sipai thija chu som pasarian kaita sipai zali somni an hliam to bokani we hit them very hard again tonight in Donald Trump chuan zanin hian Iran laga beipui thlana anna tak mai kan kalpui ani chutiang chuan kan be ani ti na soya we did that in honor of the probably three great patriots in Trump chuan reported hena an sipai ropui tak tak ram mangai tu an sipai te pathum lai mai an chana chung ho choi moina atan chuan ani chung ho choi moina atan chuan ani kan ti tuna hian Iran chuna takin zanin hian kan beile ta ni ti in Trump chuan nisan khan soi ani heti la hian Times of Israel chuan na thayang bera US achet lo na chan pakhata ania an soi chu Trump plans to expand Iran attack is limited by lack of munition Iran beina chu zawzo ka Trump hian kalpui adu rualin amai ro chu bepui thlak na bituk chin mangin Iran an urlet meka achan chu ral thuam du ang du khop man turom to lo wang nia soi ani kan thre tangin US ram ro pui ania khovel mun rang ranga tuipui ral thlengin mun ma tam takan nei mun ma US na nei hi zatel fe mai ani chutiang khopa ram ro pui le ban thachak ban sei chu ania a military base air force base le naval base a hian ral thuam te da vekan nga ya chumai baga hei kumnga chet mai Ukraine Russian in dauta a Ukraine tan an luang chhok na sa ani Ukraine tan air defense interceptor combat tank fighter jet ral thuam tha zong hi Ukraine tan an thon luta US tak hi chuan in thlona thon lut lo ma se a in do thlona F-16 ang tepo a thian ram te hena a hral kha a thian ram te hian Ukraine tan an thon luta chumi a rul nan chuan US chuan a pui vele ta bok chung Ukraine hena ral thuam a bikin in do thlona pelut tu te hena US chuan tran puina pe ve thung chu tiang chuan direct ta ke ro chuan in do thlona chungchang a chuan US hian Ukraine a pui lem lo chuti chung chuan in NATO member zinga Ukraine pui sa berlot lak tu chu US ania Joe Biden hun lai khan puina samia mia khopania asum $5 makta do panga chuang zet mangin an pui to ni amaro chu hei Gulf lama indona US telvena ngai mai ha chuale ta chu nia heta hian air defense system inan ka chua interceptor missile an tlak cham thule du khop an nei lo thu te media lama kan lo mu choi ni kha Times of Israel a po hianin hei an puan danin be pui thlang na zaw so giran laka Trump chon kalpui du rualin bituk chin beina limited strike ang kha la kalpui meka chan chu ammunition du khopom lo wang ni in puan ani Yemen Houthi announced maritime blockade against Saudi Arabia how it could reshape Red Sea conflict ite media lentena an puan mek chu ani taboka mania Saudi Arabia chuan Yemen khopui sana a international airport an beya runway an be an bom hani kha kan puan tak fo ang khan kha runway a khan Iran thlona engemozat tum turan nia a tum ma che hian airbase hi helai tum kong hi ka chiat ani Houthi lam an thin rim khop maya aba international airport Saudi mi ballistic missile mangin an be ve ngala chuteng chun in chan ton nan kalpui ani
khamin hu khan Iran chuan a thaw pui pol te helpol ho chu na taka che tur le thom beng seng chhuat turin atia Red Sea le Bab el-Mandeb Strait po Iran thaw pui Houthi te hian an khar don ti in Iran khan lo sei to a tin Hezbollah pon na taka che turin Iran chuan ati bokani chu tiang chuan hei Yemen Houthi te chuanin tuipui kong sum don na kong poimo tak mai tuna hianin an block thu an puang ve ta ani Yemen a Iran thaw pui helpol Houthi te chuanin nimin cholni khan tuipui a sum dong longkal tlang na mun lun tak mai an block ti soin Saudi atanga bungrophur ronkal zongjong te block zelan ni don ti in Houthi chuan an puang ani hetianga Saudi bungrophur longte Houthi te na andang chatani chuan Saudi hian engang tekin nge Houthi te hiaron be let le don ti chu khovel mi pui ngai chana ni meka Houthi military thu puang tu ye he shari chuanin Saudi laka phubalak nan an longkong le han bungrophur na tuipui kong hi dan cha ani ti na puang ani puan tur hi kan nga viona chugin khati jina khan kan handu tok le photanga thil thleng thar thu thar in longa chang zelanga international news politics le kai ne breaking news pai mote he channel a hian kan ron ti chuak zel dona damtein kan omanga news hi changklung jok te poron ti chua zel tumani engponi se he channel atang hian tu like khovel chanchin thar ber ber mi puinga event ber ber te hin longa chang zel don ya tu tok le photang